Oras marihita saluhu na poparano putta tuga padiangan anak patuluhon ni si Raja Lutung. Marsangak ma opungta nabisuki nasangapi terlumobi nang oputta mulai jadi nabolon oputta panopay. Di sonaw nangin nalaho mangalusi akasukun-sukun na masuk to YouTube na binainon. Jala adong sada suku-sukun siyan na boruku manang siya ni botokku boru padiangan padde si Yohana panggora-gorana idokon dokon day ng majolo dia masuku-sukun ni ito ani. Setabi udah perkenalkan au Yohana berpadiang padde di sonau naing manukun tentang Raja Aparhutala. Alana udah adong grup nami namargoar Aparhutala boru bere ibe bere. Ale grup on rencananya naing gatigoar grup on gabetoga padiang. Menurut udah boado, mohon saran dari udah mau lihat. Gabi ma di pulung Gabi ma di igotokku si Yohana boru padiang padde. Songono do dai toda. Tohodo nani do. Molo di baik kita manang di baik kamu inang sada kumpulan manang punguan namar goar Raja Aparhutala. Goar di inang. Goar di idia margana. Isondo hita na salilingon. Gabi na yung lupa ate. Gabi larap. Say holan goar na hita do. Dang hita do. Batur-batur na manang margane. Ito na inang. Ala-ana oputta Raja Aparhutala padiangan. Molo ido di baik kamu goar ni punguan na ni binamunay berarti hola poparan no putero na hangini atong nako kita inang tugijang tu anak patuluhon ni oputta si Raja Lutung ima oputta tuga padiangan siyan oputta tuga padiangan anak patuluhon no oputta si Raja Lutungon sude turunan no putta toga padianganon saha tutoru saha usonarion berarti marga padiangan do bur padiangan jala mulai sianido adong marga dihita poparan no putta toga padiangan berek kita hahadoli ima Raja Jolo oputta poparan no putta toga sinaga kan sinaga inna syakangan sinaga bonor sinaga puratus sinaga uruk dang idok marga uruk dang idok marga puratus sinaga do sudi asa tarboto isa syakangan isa sipai dua isa sipai tolu marsi suku nama sinaga dia do hinang inna sinaga songonon berarti horo syakangan mulai syakangan haha kumaho inna jadi nyomba na pituon mulai sanima adong marga dihita poparan ni oputta si Raja Lutung inang dung adong mak sinaga si tumorang padiangan nenggolan si matupang aritonang si Regar pitu urak nyopung ta si Raja Lutung mulai siyan na pituon ma tutoru poparan ni na pituon ima mangihuton guar nyopung na ima marga masing-masing tutoru. Jadi dihita pi anak patuluhan no putta si Raja Lutung tuga padiangan. Mulai sa no putta tuga padiangan, sudah hita poparan na tutoro, mulai sa ni may hita rin ang marga padiangan, doh buru padiangan. Molo di baik kamu ma guarni parpungan munay, manang guru munay na boru, tuga padiangan. Manang poparan no putta tuga padiangan. Unga di sibe sudah inang. Ungay si debe sude dito. Siapa para na putta sarang banua padiangan pe. Nungay doho be di siap tong. Dangga be di papuli be. Ngay si ibe sude molo hita tiyo bonanay. Unang rating na doho dakani tiyo. Daw.
Iko buonana aido pergiolo, ido sero, iko mula tu bonana ita hita iyo, ido permulanna, ido pergiolo, dihita poparanna. Molo se di tiopita inang dakkana ido rating nai, satevi, oleh juk. Panonggora tenang, so juk. Jadi haul hita, manang tiopita, bonana ida itu dah, dan aboru, jala ido tuk situ ona dah. Mulai kamu kumpulan mulai, nabi nai mulai, sian oputa toga pediangan berarti sudah peparan non ungadisi siapa peparan oputa si sarang banua na tude irpe mama neng doho mula dong dihopani bama doho tentu ngai sibe siapa peparan oputa si raja sonang pediangan mula dong dihopani mula diakuri mana na marga pediangan banga boy tung doho ti jarang napa puli asing majo molo halaki na so olo dinam Aingnya patuduh kamu boranai berarti sudema nadukar siani ngado betu kumpulan na pinay mo inang jadi songoni majoda itu songon na mangalusi suku-suku ni naborok ko na manang ibotokku dai nang da gabi ma jala oras jala sautik nai nang poro itu berek kita inang siapa para na puta tuga sinaga dangi bain punguan ni operatus pungan no si pungan ni uruk si bonor daw perseden manang pungan ni peparan puta tugas sinaga inna dito may si bisudi berek kamu situ berkita situ mor dangi bain pungan ni siringo-ringo dangin punguan ni tugas situ morang dihita si pitu ama alay ada marga hasudi marga situ morang songon nang anggidoli nenggulen dangi bahay ni si pungan ni parhusik dangin na pungan ni nenggulen mulai do pungan ni nenggulen bang na perseren nenggulen sudi keturunan non ngai si songoni nang tusireger tar songoni ma na boruda jay nga na gabi ma lauli may takut tugizang haul hamu bonanay petubu hamu siap bonanay peparan ni oputta tuga pediangan manang punguan manang persedan ni peparan puta toga pediangan berarti sudah peparan puta yang gisang satu toru nung ngada apu bedi sida itu ora jadi songoni majo mengalusi suku-suku mi na borku gabi ma jala horas di dainang jala di sona muse menguduti manang mengalusi suku-suku ni siana mata jahanda gultum dua dah gabi ma doko dainang ma dia ma suku-suku nai inang doko dainang ma parjolo molo raja umirta pediangan do raja sonang pediangan pertanyaan molo anak ni raja sonang ikut do gulto pediangan samosir pediangan pak pediangan sitijak pediangan harus demikian nyatanya tidak demikian maka saran saya pada waktu itu mereka belum menggunakan marga. Nah, imana perjolo? Gabi mak. Songon na mga lusi, suku-sukun ni amata, jahanda gultum. Imana madokon, molo oputta si Raja Humirta padiangan, oputta si Raja Sonang padiangan. Berarti anak noputta si Raja Sonangon padianganon ikon gulto padiangan sama wasir padiangan inna hati gabi mak mulai hati ma di damang di suku-suku di damangi alai marpanukum majola tu damang muse berek kita haha anggita apalagi tugas sinaga siak kangen ibai dua mang bonor sinaga do ibai manang opuratus sinaga do ibai manang uruk sinaga di bain hahatai sinaga bonor sinaga opuratus sinaga uruk ido ate kusuk ko maju hamang au jolo no haro dukkar tu portibion siguntomi unang padiangan ni jale berek kita hahadulit temu situ morang. Ada nggak dong ibai siringo-ringo situ morang. Ada nggak dong situ morang siringo-ringo. Manang nenggulan
Dan iba parhusi nenggola ni parekeli debe hitama. Parekeli. Ay parjolo do pediangani. Ala nang lemu toropi ta. Di paparanyo putta ne due. Siapa paparanyo putta si Raja Humirtap 2. Siapa paparanyo putta si Raja seorang pediangan 4. Tabba mesada siapa hoppuni si Samosir. Iba si hari aja. Ngalemu torop. Asa tarida isa siya kangan, isa si nomor 2, dia akan marah-maranggi. Ido sa didokon. Berkita. Paparino puta si Raja Humirtap padiangan. Dangi baik, pade padiangan. Situasi suhu padiangan, dangi baik. Padiangan pade. Padiangan situasi suhu. Ido dah. Ada tuh nggak bisa warat tuh naman. Dia bebek kita si Majojak tuh gijang. Nggak salah ya, nggak salah. Mereka belum menggunakan marga pada waktu itu. Jala mo se, idokod damang mereka belum menggunakan marga bahasa dokono mamang dan menggunakan marga di sini. Moto si Raja seorang dia. Kita doa mang nalu pada kita poparne manukum maju auto damang. Ay kira-kira amang oputta si Raja Sonangon, namarguar si Raja Sonangon, imagwarna dorma Raja saat sonang padiangan pada hati hai ayadong do pedi siamang zol mana somar marga manang nama pultek siap bulu do oputai manang matete siap langit daw ngate jaletiki nama nopot manang di saut imana tuboruni raja tiddaun ima oputta boru tiddaun salah kon pangulian na ima putta boru tiddaun ngamar boru tiddaun apa na itu imana mang sedia harwa oputta si Raja Sonangon hahana adong anggina adong jala among na piadong inong na piadong jala mulo oputta si Raja Sonang padiangani ditikki ngoluna ipake do amang marga padiangan di mana mang da jala siano putta si Raja Sonangon onom sappe pitu suddu tutor ipake do marga padiangan gultum padiangan Samosir padiangan Papahan padiangan Sitijak satu pahoppu padiangan Keriaja ipakyam kita poparano do amang nang lemuluma apalagi dung marsialapan nga mersiolian nga gabijang galat masuk bamu say baji-baji na bongo dotong baji-baji ujung na lemulupa ma ay bohama manang nang mersiolian nga marhula-hula boru do amang alay hola non oputta Raja Parhutala padiangan na sangapi nalaga jalan nalagu puasay mana nalaga jalan nalagu imana madihuti oputta panopay alana oputta panopay imana pe naburjuro jala parimas jadi oputta pesongoniro nelaga jala nelagu pangarimas do burjula piadong iro sedo oputta yaman la sude pehita peturuhon oputta si Raja Sonangi marga pediangan la sude manang la suarok kita peturuhon molo opunta molo opukku si Raja Sonang padiangani nung ngadong upeng ni do putta panopay alani pangulehonon na nadinggani na benget di mana si oloy puda ditikki ngoluna ngamarupeng to dinopung teda dangalani huamang da alani asa gaweda dapo upeng upung teda adang na pemilihan kepala desa namang manang pemilihan bupati mulu sudah hita po para no petuduh ni mana marga pediangan monang manung gabi kepala desa mana upat sonay yaman iro sa idok kono putay dang melua huamang ala na dipakeho marga pediangan ida atong buha mengula mahita di bagasan porla no puta tuga pediangan songon iro nang parsopo-sopo na bulo ni mana nga kana margarija dang melua hita mang ala ni Kristen tidak isa man ko melua dang melua huamang dang melua ala ni Kristen atong boha mangula madamang di bagasan Kristus manang di bagasan Kristus ilo na ikon le mangula do unang iri puhamang igabi yuhuk konang ipediang ako kemelua tidak asa tak kasbuto damang
Molo ditikki ngolunya putta si raja sorangi marga padiangan di mana mah hita donang lupa nung enong ala na bongo akka baji-baji jala kudo matudama au amang dang na pabuaho lakama au amang da dang na pabuaho ko madoko ko iko pak sau ko amang marga padiangan tidak pilih bailo mo alai au pabuahon opuku si raja sonangi na marga padiangan mulai yang gak poro hamang keturunan opung tay ulah damang molo lomoro ham alana si majujak miro amang mabuan si ubeomu awe songonido pangulahon ni daging mo songonari do sugo amang jalon ni todim sugo dari perpuri songoni na ngau jadi holanon hupabua barita na uli hupabua na tohoi molo masuk do turu hamamang ulahon molo orang masuk unan dangarong ipak sesun alay marsijalo ko bartim dan ulana ma sugut ido siro honokku tudamang amu sepulung nenang ada naik jahan dagu tomon saudaraku kontenmu itu kurang pakai data yang tidak pakai dasar seperti ini pakai kejar duit konten saja gabi mah gabi harus menang gabi mah jadi songono namang buang sa dohono mu haro ada pakai data. Jala dohono mu marsi duit. Basa dohono mu mang marsi duit. Daw. Jala mulu pudan opung taon unang ihepek pun tidak. Jangan. Unang laut sosana hita man. Ido bedani di hita popareno putta si Raja Batak. Mulu di oputta si Raja Batak na tersirat. Alai mulu di hala luar tersurat. Jala ako songon aramang makatahon na tersirat na di rohani opuki na di rohani opung teh dang na majahan na tersurat tau alay mulu na di gereja itu tuh majahan na tersurat memang alay mulu di hita po para no putta khusus na si Raja Batak tersirat jala lakampe ula lamang juk di no kukoy raya te asa sobamar hula-hula elek marboru mana mardonga tubuh ide surat to mah dangarongnya teh alai tersirat jadi ope songonari podeni opuk kuna burjon podeni opuk ku si raja sonang padiangani tersirat husirat to diraku huwa to raku marhite pangajarion siap apunasa hugasani ido amang dah sironokku jala odang nang marsi hepeng isu namang napasahato po daw napasahato daw amang napasahato dang nalo marsi hepeng isun nang lamurara yes do alana marhitehon YouTube na ginay ni si Polit-Polit nga gudang lamusala marsi baik-baik na nangkolang gudang jadi alana gudang na salay mungkin ditujuk oputay perlubu-lubu hakku madok konon jadi no na upasahat tu damang gabi man di damang songoni majolo mangalusi komen di damang molo adong do piamang nahurang hona di pangarohaw mo baik damang suku-sukun ngahurok ko namang molo taringot di partoring do puttawon dohok na borutta sian a saha tujet siap daw mangalusi amang da gabi ma di damang mangalusi suku-sukum yamang da oras mamang musenang dokon ro komen ni gultom doawin na gultom dawin na tema dokon di menang unang dok unang dok sian raja lektu ise do raja sonang jawab mak amang tua unang cerita raja mulani Batak jawab ise raja sonang nadame rohai atau majawab tu hilala niadang perlu bialu sakko na nema amangate alana mulai siang gizang pe siang awal nga gudak kuat ngejala ngopat orang disun ise oputta si raja sonangi nungga upa buah biya mak jala ise oputta si raja Bataki ngaupa buah jala raja lutung doho oputta si raja lutung nungga be upat orang amang ngai si be hulalai jala otak kola disun amang marhite panuturion sian oputta raja na sangapi petuduon do sugut
ise do oputta raja bataki. Ise panopai, ise do toddi. Jala buasa, simbol lihita Batak pohon beringin. Jala buasa, bendera nyoputta si raja Batak, si tulurupa. Ikodas do hita tu sona manglamutak kok na do sugut pulung na puto. Jadi upat orang pei sugut, mulung na jupang arina do tikina. Ima jo si do honokku, tu damang. Mulo taringot suku-suku mi ise si raja sonang nimu, nungalengkap de hula damang da. Jadi ima jo do honokku, mengelusi suku-suku ni damang na masuk tu YouTube na binain. Horas me damang ate, gabi mak, gabi.